Ҫӗмӗрле хулинче ҫарпа патриот клубӗсем, ҫамрӑк армеецсем тата кадет класӗсем хушшинче Пире ҫак ӗмӗре хӳтӗлеме шаннӑ ятлӑ фестиваль иртнӗ. Унта тӗрлӗ район-хуларан 37 ушкӑн хутшӑннӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Липовка шкулӗнче вӗренекенсем тупӑшуран ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Ҫак ҫитӗнӗве шкулта спортпа ҫар ӗҫне хӑнӑхтаракан юхӑм пуррипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Липовкӑри шкулта ҫамрӑк армеецсен юхӑмӗ ӑнӑҫлӑ аталанать. Ачасем сывлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ, стройпа утма, ҫар ӗҫӗнчи тӗрлӗ командӑна пурнӑҫлама хӑнӑхаҫҫӗ. Ачасем районта е республикӑра иртекен ҫарпа спорт ӑмӑртӑвӗсене сиктермеҫҫӗ. Вӗренекенсем тупӑшусене хӑйсен вӑйне ӗненсе хутшӑнаҫҫӗ. Час-часах ҫамрӑксем ҫӗнтерӳпе таврӑнаҫҫӗ. Нумай пулмасть эпир районта фестивальре «На метод мер завещанный беречь» пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Кайран эпир Шӗмӗрле хулине кайса килтӗмӗр, унта та пӗр пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Ҫӗмӗрлери ӑмӑртура ҫарпа спортӑн пилӗк енӗпе тупӑшу иртнӗ. Автомата салатса пуҫтарассипе тата авӑрлассипе саккӑрмӗш класра вӗренекен Денис Васильев лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Вӑл питӗ хӑвӑрт пульӑсене магазина вырнаҫтарать. Ҫамрӑк армеецсем кунсерен тренировкӑна ҫӳреҫҫӗ. Ӑсталӑха пӗрмай аталантарсан кӑна ҫитӗнӳ пулать. Чи маттуррисемпе пултаруллисем кӑна ӑмӑртусене хутшӑнма тивӗҫеҫҫӗ. Соревнованисене пире Кош Александр Иванович хатӗрлет. Ку соревнованисем мана питӗ кӑсӑклӑ пек туйӑнаҫҫӗ. Эпӗ вӗсене хатӗрлеме питӗ тӑрӑшатӑп, мана вӗсем килӗшеҫҫӗ. Ачасем савӑнсах килеҫҫӗ. Ачасен ним те ҫуккӑ ялта. Клубсем ҫуккӑ пирӗн. Ӗҫлемеҫҫӗ ним те. Вӗсем ачасем савӑнсах килеҫҫӗ. Пӗр амӑшӗ мана пычӗ те калать. Александр Иванович, ман ачан ма ҫакӑнта хутшӑнтармастӑр тетӗн мана калать. Ну, деп соревнование каймалла, например, тӑхӑрҫа илсе каймалла. Ытлашши илсе каймасть. Эпир кайка самый лайӑххисене деп. Вот кӳренеҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗ. Липовка шкулӗнче спортпа ҫар юхӑмӗ иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсенче йӗркеленнӗ те паянхи кунччен вӑл ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫавӑн пекех шкулта ачасене патриотла воспитани паракан пограничниксен ҫамрӑк тусӗсем отряд пур. Юнармейсен ҫар вӑйӗсем вӗсем пурнӑҫна кӑран кирлӗ пулаҫҫӗ. Мӗншӗн ҫамрӑксен, яшсен армине служить тума кайма тивет. Мӗншӗн унта если вӗсем хатӗр мар таки, а эпир шутлатпӑр пирӗн унта каймашкӑн уже хатӗр, вӗсем автоматсемпе те туслӑ, стройпа та пӗтӗмпе, значит, и физически те пӗринте вот маттур вӑйӗнчен. Ҫавӑнпа та пирӗн еще вот пӗтернӗ хыҫҫӑн асем еще и ҫар училищине каяҫҫӗ вӗренмешкӗн. Халь те пур вӗренекенсем вӗсем. И шкул пӗтернӗ пирӗн чылай ачсем, ҫар службине суйласа илнисем. Ака уйӑхӗн вунулттӑмӗш, вунҫиччӗмӗшӗсенче шкулта ҫамрӑк пограничниксен слетне ирттерӗҫ. Кӑҫалхипе вӑл вуннӑмӗш хут пулать. Ӗҫ-пуҫа Украинӑри ятарлӑ операцие хутшӑнакан салтаксене халаллаҫҫӗ. Унта республикӑри тӗрлӗ шкулта вӗренекенсем хутшӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.